งานนี้ก่อนนะครับก็ถ้าเกิดใครกำลังมองหาตัวเลือกในการเรียนต่อแคนาดานะครับโดยเฉพาะเป็นการเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรนะครับ1ปีหรือ1ปีบวก1ปีที่รวมกันแล้วเรียน2ปีเนี่ยจบแล้วขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3ปีสามารถที่จะดูเป็นตัวเลือกได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะไปเรียนต่อ IPP นะครับโปรแกรมที่เรากำลังพูดถึงกันเนี่ยคือ International Professional Program นะครับหรือตัวเรียนภาษาอังกฤษเองก็ตามครับเรียนภาษาอังกฤษเป็น Academic English นะครับเพื่อจะไปเตรียมต่อปอตรีหรือปอโทใครอยากที่จะเตรียมทักษะด้านภาษาอังกฤษเชิงวิชาการนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ University of Calgary นะครับซึ่งมีทั้ง2หลักสูตรตรงนี้ที่เปิดสอนแล้วเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่นะครับคือคุณเรียวโกะนะครับมาจากที่ University of Calgary นะครับจะมาแนะนำนะครับรายละเอียดเกี่ยวข้องกับหลักสูตรการเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ตัว IPP โปรแกรมที่พูดถึงนะครับซึ่งเรียนจบไปแล้วขอ PGWP สำหรับการอยู่ทำงานนะครับในแคนาดาได้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ระหว่างที่เราพูดคุยกันเนี่ยถ้าเกิดมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์มาแล้วก็เป็นคำถามนะครับแล้วเดี๋ยวทางผมจะเอาขึ้นมาแล้วก็ช่วยตอบคำถามให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตอบโดยคุณเลี้ยวโกะหรือว่าทางผมเองก็จะช่วยตอบให้นะครับโอเค let's get started first of all welcome to our office and I just want the audience to learn more a bit about you could you please help the audience to learn more a bit about you first introduction. Yeah, hello, my name is Ryoko and I'm the International Partnership Manager of the University of Calgary and we belong to continuing education and as Kampong introduced, we have like a very useful, helpful like a program IPP you introduced and English language program, also like helping that your path to that IPP as well. So I'm happy to be here today. Thank you so much. Thank you. So usually when we have guests to join our live session, we started to ask the first question. Why, I mean, for students who are considering going to Canada, why do you think they may want to consider U of Calgary, particularly the program that we are going to talk about today? So University of Calgary has like about like a 30,000 students and quite comprehensive university. And so that we have really good like university facility. Although IPP program home is downtown campus, right. But still like students have full access to that downtown campus and facilities in the main campus, including a state-of-the-art library, which is actually one of the best digital library in North America. So you have access to that, and students have that public transit access as well, so that everything is like a compact and condensed into that University of Calgary. And also like Calgary is the third largest city in Canada. Although that scale, but living cost is cheaper than other bigger cities like Toronto, Montreal, and Vancouver. So that is the one big kind of attractive part choosing Calgary and the University of Calgary. So just to touch a bit on the cost of living, I understand that the cost of living, average cost of living is lower than Vancouver or Toronto, right? But on the top of that, Alberta also provide medical insurance for international students for free, right? Or maybe there's some part of it that they need to pay, but there is a province coverage for the health insurance. I mean, maybe you can help the audience to learn more a bit about that. And also the average income for people who live and work in Alberta is quite high too, right? I think so. And just going back then, Alberta, what support we can get for including like international students, still like I believe that public health insurance, I have to double check, but also we have that in our program, even like students have that public insurance, some part is not covered, but our program have that emergency medical insurance also covered. So that part is fully
like covered for, especially right now, like COVID-19 is still like active. So that part is really covered. And cost of living is that in Canada, everybody has to pay federal tax when you purchase like toilet papers or shampoo. That is 5% of that the purchase cost. But in other provinces like Ontario, British Columbia, they have a provincial tax portion. So in total, 11 to 13%, I guess, students have to pay in order to purchase something. But in Alberta, we do not have that provincial tax part. So then only like a 5%. And if you think about like a longer staying time, that small percentage difference accumulates a lot. And general living cost itself is like a cheaper as well, but that tax is like a quite helping as well. Yeah, that's helpful to know. ก็จริง let me summarize it quickly ก็จริงๆแล้วตัว University of Calgary นะครับมี main campus แล้วก็ downtown campus เนาะตัวโปรแกรม IPP เนี่ยจะสอนอยู่ที่ downtown campus นะครับสำหรับใครที่อยากไปเรียน certificate โปรแกรมนะครับก็จะเรียนที่ downtown campus แต่ก็ยังสามารถที่จะเข้าถึง facility ต่างๆใน main campus ได้นะครับก็ไปเข้า library ไปเข้าใช้facility อื่นๆในมหาวิทยาลัย campus หลักได้เนาะแล้วก็Calgary เองนะครับก็อยู่ใน Alberta ซึ่งมันก็มีจุดเด่นหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เวลาซื้อของต่างๆเนาะตัว tax ที่เราจ่ายเวลาซื้อของเนี่ยมันก็จะไม่ได้สูงเท่าการที่เราอยู่ใน province อื่นๆนะครับก็ช่วยประหยัดค่าของชีพได้นอกจากพวกเรื่องของaverage housing fee rent ที่มันอาจจะประหยัดกว่าในเมืองอย่างโตรอนโตแล้วก็แวนคูเวอร์แล้วเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของ insurance ที่จริงๆจังหวัดเขาก็มี cover ให้นะครับแต่ว่าตัว UCal เองเนี่ยก็มีแผนประกันเสริมขึ้นมาเพื่อ cover ให้มันครอบคลุมมากขึ้นนะครับก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวรายได้เฉลี่ยของจังหวัดอัลเบอร์ตาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับเทียบกับ BC หรือ Ontario เองก็ตามนะครับAlright, I think let's focus on the programs that your department offer. I think one of the things that we can emphasize is the IPP because nowadays a number of students here in Thailand are looking for a professional development programs in a specific career path like data, digital marketing, even project management, and these are the programs you cover, right? Can you tell us a bit more about these programs, how it work, or who is it for, and how it will help students? Yeah, so International Professional Program is run by our continuing education, and continuing education's basic concept is like increasing like more knowledge and hands-on skills. So that's the basis. Like normally we were offering to that local students, but we noticed that a lot of students, international students, actually like wants to study that part. So we developed a new program and actually started this spring. That's those programs. And as you introduced, we have 3 streams mainly for that. 1-year program is business analysis and intelligence and analytics and digital media and marketing and project management. All of those, the uniqueness is developed based on the voice from that local labor like a market. So that's the biggest thing that we're just adjusting occasionally even like to those like market voices as well. And we developed those programs so that students can just come to Canada and then study, and eventually at the end of the program you will be able to, students can get that what is called a postgraduate work permit, which is an open work permit issued by the Canadian government, and the students can find a job ideally related to those fields and then get the good work experience and think about that longer future as well. ก็จริงๆตัว IPP โปรแกรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่
องค์กรหรือหน่วยงานหรือภาคเอกชนนะครับในภูมิภาคของเขาเนี่ยมีความต้องการคนที่จะมีความสามารถมาทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องเนาะซึ่ง University of Calgary เองก็เลยพัฒนาโปรแกรมเหล่านี้ขึ้นมานะซึ่งก็จะมีสตรีมหลักๆในรูปแบบ1ปีการศึกษาให้เลือก3แบบนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับ business analysis นะครับใครที่อยากจะเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลการจัดการข้อมูลสำหรับ business นะครับก็เป็นสตรีมที่มีให้เลือกเรียนแบบ1ปีได้นะครับอันที่2นะครับก็จะเป็นตัวDigital Media Marketing นะครับใครที่อยากเรียนเกี่ยวข้องกับการตลาดออนไลน์นะครับทำสื่อออนไลน์เลยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นอีกสตรีมหนึ่งให้เลือกเรียนได้อีก1ปีนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นตัว Project Management นะครับที่เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งให้เลือกเรียนได้1ปีนะครับก็สามารถเลือกเรียนเป็น1ปีหรือ1+1ก็ได้นะครับแล้วมันก็จะจบมาแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะขอPGWP นะครับเป็น Open Work Permit ให้เราทำงานเก็บประสบการณ์ในแคนาดาได้สำหรับใครที่ต้องการนะครับซึ่งถ้าเรียน1+1ก็จะจบแล้วขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3ปีเหมือนกันนะครับ Alright, I mentioned that they can actually study just one year program, or they can do a 1+1, and 1+1 will lead to up to 3 years of the PGWP. That is correct, right? Yeah, that is correct. Alright, and I think we talk about the 1-year stream programs.Maybe you can tell us a bit more about the 8 months stream programs as well. What are they? So 8-month programs are a little bit like made shorter, clearly, but the focus is professional management, so general like business management side and human resource management, so that students will choose one of the streams and.Also like a 1-year program as well, but our program is like heading for multiple certificate within that the program. And 8-month programs, you will study one like a major management stream plus emerging leader certificate. And the uniqueness about the 8-month side is you will study those like professional management or human resource management, and these ones are what we call it closed cohort, so that we will tell you when to study, what to study, so that you can simply like follow that schedule. But the uniqueness for that 8-month side is emerging leader certificate. So that one is you will actively choose and register yourself to the program, but with local Canadian students.So that's the choice exists, and that's really like a good side. A little flip side is like Canadian students are mostly working, so that could be nighttime or like online. But students can have a little taste of studying with local students as well. So that's the kind of uniqueness of that 8-month programs. ก็จริงๆมันมี2แบบนะแบบที่เป็นสตรีมละ1ปีกับแบบที่เป็นสตรีมละ8 เดือนนะครับซึ่งตัวเลือกมันก็อาจจะต่างกันไปลองไปเปิดดูในเว็บของ University of Calgary IPP ได้นะครับแต่ว่าตัว8 เดือนเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น2 ส่วนหนึ่งก็คือเป็นแบบโคฮอร์ตปิดเป็นโค้ชโคฮอร์ตที่เขาจะระบุว่าเราต้องเรียนอะไรบ้างนะครับเราก็จะเรียนไปกับเพื่อนๆในโปรแกรมเดียวกันกับอันนึงคือเราเลือกวิชาเรียนเราได้เองเลยซึ่งตรงนี้ก็จะมีนักเรียนที่เป็น Canadian student นะครับร่วมชั้นเรียนกับเรานั้นก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีให้เราได้ทำความรู้จักกับ local student หรือสร้าง network กับ local student ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจแบบ8 เดือนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครส่วนใหญ่ที่จะดูคิดว่าตัวโปรแกรมแบบ 1+1 หรือ1 ปีเนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์เรามากกว่าโดยเฉพาะเรื่องของการมองเรื่อง PGWP หลังเรียนจบนะครับแต่ว่า8 เดือนก็ไปเรียนได้ครับ Alright, I think another part of it is that the English language programs.Some students may obtain IELTS score or English proficiency test score that close to the requirement for IPP, or they may want to do other programs at UCal or some other institutions, and they may want to upgrade their English score. Can you tell us a bit more about the English language program as well? Yes, of course. So English language program, the major program, there are 2. One is a semester program, which has level 1 to 6, and ACC is what is called in English academic, like English for academic purposes.
And the life after those English programs, you can just choose multiple different routes. And completing level 6 with B+ letter grades and better leads to one is the biggest thing is like IPP. IPP English language proficiency requirement is of course like IELTS academic or TOEFL and meet the requirement. But another way is you can study English and then move up the level and complete level 6 and accept it. So that way students actually like get a conditional admission from IPP as well. The condition is completing level 6. Right. So if students have level 5 or 6, to start, we have clear like test scores requirement for level 5 and 6. So that when they just show us upon registration and get and then start from level 5 or 6, and if you register up to 6, now we see that when you finish that level 6, and we can align that when you start IPP, so that IPP program student services team can actually like issue a conditional admission, and then you can start ESL and then nice flow into that IPP. And level 6 completion is also connected with that external college called Bovary College. Right. So that's also like a life after level 6. And life after ACC is if people are like students are looking into undergraduate program or master's degree, many programs are accepting. So that's if that's the missing part is English language proficiency, that is also another route students can choose instead of taking English language proficiency test. Okay, thank you. ก็สำหรับใครที่หนึ่งนะครับภาษายังไม่ถึงเกณฑ์ที่เข้าเรียน IPP หรือภาษายังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเข้าเรียนที่ Bovary College นะครับหรือภาษายังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเรียนปอตี้หรือหลักสูตรอื่นๆที่ UCal เนี่ยแล้วเราอยากที่จะอัปเกรดภาษาอังกฤษของเราเองก็ไปเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษที่ University of Calgary ได้ตามที่เรียกบอกนะครับซึ่งเราจบระดับ6 level 6เนี่ยเราก็จะใช้ตรงเนี้ยในการที่จะแทนผล IELTS หรือ TOEFL ในการเข้าเรียนต่อได้แล้วก็สามารถที่จะสำหรับ IPP เองนะครับสามารถที่จะสมัครแบบ conditional admission ได้ด้วยนะครับหมายความว่าสกอร์เรายังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเข้าเรียนตัว IPP เนาะเราสมัครแล้วก็แพลนดีๆนะครับว่าจะต้องเริ่มเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ทำให้เราเรียนจบนะครับ level 6 ให้ทันนะครับก่อนที่จะเข้าเรียนตัว IPP เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยการที่สมัคร conditional admission ก็คือจองที่นั่งไว้ก่อนแล้วไปเริ่มต้นเรียนภาษาจบแล้วเข้าเรียนต่อ IPP ได้เลยนะครับ alright ถ้าเกิดว่าฟังดูแล้วนะครับมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้คุณเดลโกะตอบให้นะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ I see one question I'll pull it up for the IPP programs if they want to have their common spouse go to Canada with them as a dependent along with like one child or student is it possible? I think it's possible because it's a DLI institution and it's this academic program so they can actually stay with open work permit for their spouse because they are in academic program, right? Yeah, that permit side probably you're more like an expert, but we have a lot of like students right now studying and then came with the family members. So that is like quite common. โอเคก็สามารถทำได้นะครับสำหรับ University of Calgary IPP โปรแกรมเนี่ยเป็นโปรแกรมของสถาบันของรัฐเนาะซึ่งเราเริ่มเรียน academic โปรแกรมนะครับอย่าง IPP เนี่ยก็สามารถให้ผู้ติดตามนะครับอย่างเช่นภรรยานะครับติดตามไปแล้วก็ถือ open work permit เพื่อไปอยู่ตามระยะเวลาเรียนของเราได้แล้วก็ลูกก็ตามไปด้วยสถานะ visitor ก่อนได้นะถ้าเข้าเรียนก็ขอ study permit ในแคนาดาได้นะครับก็ไม่มีปัญหาแล้วก็เรโกะบอกว่าเขามีนักเรียนกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่เป็นกลุ่มที่มีครอบครัวแล้วนะครับแล้วก็คนนึงไปเรียนแล้วก็มีคนตามไปนะครับ This one I think is also a bit related to
visa, but we can talk about it from admission perspective. So they asked if the age of 43 okay to apply to study in IPP program. Yeah, absolutely. One of the things I noticed after we started that business analysis this spring, there are a lot of mature students are actually studying. And so those students actually have even like a bachelor's degree back home in their country and have some work experience. And then that is actually we are kind of recommending in terms of like, the future side. And we have a lot of like students quite mature. So it's not really like, only like a 20 years old student. So that part is no worries. So the admission requirement does not limit the age in terms of like who can or cannot. Except there is a requirement which we can talk about it later, like in terms of the education level that they need to graduate from. But I will make a translation and summary on this first. ก็จริงๆอายุ43สำหรับ admission นะการที่เราสมัครไปเรียนมหาวิทยาลัยไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะสมัครไม่ได้หรือจะปฏิเสธเรานะครับทีนี้สมัครไปเรียนแล้วเราก็ต้องมองเรื่องวีซ่าด้วยซึ่งอายุเยอะไม่ได้เป็นข้อจำกัดเรื่องวีซ่าแต่เพียงแค่เราต้อง convince เจ้าหน้าที่ให้ได้ในหลายๆเรื่องหรือว่าจะไปเรียนอะไรเรียนไปแล้วมันจะ benefit career path หรืออนาคตที่เราวางไว้ยังไงโดยเฉพาะในไทยนะครับหลักฐานการเงินรายละเอียดด้านการเงินเรามีเพียงพอที่จะสร้างความน่าเชื่อถือว่าเราจัดการค่าเรียนค่าใช้จ่ายของเราและของผู้ติดตามได้เพียงพอไหมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ home ties เรามีอะไรอยู่ที่จะยึดโยงเราอยู่กับในไทยบ้างนะครับไปแล้วจะกลับมาไทยแน่นอนนะครับแต่ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคำถามนี่เป็นเบื้องต้นนะครับก็คือต้องพิจารณาเรื่อง admission เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแต่เรื่องวีซ่าเนี่ยก็ต้องลองดูว่าความเป็นไปได้ในเรื่องต่างๆที่พูดไปเมื่อกี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับone more question but I think there is someone I know that just asked which country is this it is Canada นะครับโอเคขอบคุณนะครับก็เผื่อใครหลงเข้ามาฟังนะครับก็สามารถถามคำถามได้นะครับไม่มีปัญหานะครับall right I think we talk about the programs we talk about both program academic and English programs let's talk a bit about their admission then in terms of the IPP 1 year and 8 month stream what are the requirements for it Yes, that is strongly related to that continuing education concept that people think that in order to study a university program, you have to have like a math or like a, chemistry or different subject. But a continuing education concept itself for local students is that they want to study, they have most of the time like their own job already and then they want to establish like a strong knowledge or like hands-on skills so that program for domestic students really like open to everybody essentially who want to study so the concept is actually like transferred into the international professional program as well so that the requirement is quite minimal. So number one is 18 years or older, which is most of the students if they especially completed the degree programs. And second is the English language proficiency requirement. I already casually touched, but IELTS, for example, like academic overall 6.0 and Duolingo recently like a booming English language proficiency test is overall score 110 and production score they're like separated into different categories but production score is 100 right so those are ones as well as that level 6 B plus or better and academic requirements separated into two. So 8-month programs, the minimum requirement is high school completion. The other side that's the 1-year program is because the status is a little bit raised to be like a more like a professional program to that what is called immigration side postgraduate level. So because of that, students have to have
a post-secondary study, but a minimum requirement is a 2-year diploma. But we recommend, if possible, that a degree already have. And then some work experience is really recommended. And then in reality, those students who are studying right now, actually they have that degree programs and even masters. And then the area of study is we're not limiting. However, not however, because of that, students actually I check their credentials, and many students actually even have master's degree or a bachelor's degree, but in science or engineering, it's really a unique that's because those for example 3 1-year streams are very designed to be versatile, to bring in their original knowledge and then add a little a good knowledge or skills for that business side. So there are a lot of engineering, science, professions, but learning business analysis to learn about data, or a marketing side, digital media and marketing, and the project management is actually really versatile for whatever that profession you are. Some sort of a project management component is included. You have to do a multiple project running at the same time. That is actually project management. So those ones are all we're not limiting any a business related degree or anything. So it's really widely open from different degree programs. But the minimum for that 1-year program is 2-year diploma to recommended degree program. Okay, thank you. ก็สำหรับใครที่สนใจ IPP โปรแกรมที่ Calgary เนาะสำหรับ 1-year stream นะครับมันก็จะต้องจบดิโพมาหรือสูงกว่านักเรียนที่ไปเรียนก็มีทั้งจบ Bachelor Degree จบ Master แล้วเองก็ไปเรียนได้แล้วหลายๆครั้งนึงที่เรโกบอกก็คือหลายๆครั้งเนี่ยมีฟิลเฉพาะทางมีความสามารถหรือความรู้หรือทักษะเฉพาะทางด้าน Engineering ด้านScience ด้านอื่นๆก็ตามเนาะเรารู้วิธีการทำงานในสายงานต่างๆแล้วเรามาเรียน Project Management มากขึ้นเพื่อที่จะทำงานในระดับManagement เนาะหรือเรียน up สกิลใหม่ๆเช่น Business Analysis หรือตัวโปรแกรมด้าน Digital Media นะครับก็สามารถที่จะเรียนได้นะครับแล้วก็ตัว8เดือนหลักสูตร8เดือนเนี่ยขั้นต่ำก็ต้องจบม.ปลายแต่ทั้ง2หลักสูตรก็คือขั้นต่ำอายุ18ปีหรือมากกว่าแล้วก็ต้องมีผลภาษาตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับแล้วก็ไม่ได้จำกัดสายงานว่าจะต้องจบอะไรมาจบอะไรมาก็สามารถไปเรียนได้นะครับไม่ได้มี education background ที่เขา require ว่าจะต้องจบอันนี้มาเพื่อเข้าเรียนค่อนข้างเปิดนะครับ open นะครับสำหรับคนที่อยากจะเรียน IPP นะครับOkay. Then let's talk about the fees, average fee for the IPP programs, and then maybe for per level of the English language programs. Average fee for the IPP program, how much is it? Yeah, so 8-month program is about 15,000 for 2 terms. I would say, and then why I say about is that as I explained, you will choose professional management and human resource side. Those ones are closed cohort, meaning a closed group. Everybody start at the same time, finish at the same time, and study exactly the same courses. So then we have a flat fee. For example, next year, 2023, that component for that 8-month program is $9,900. But the wide range, not so much wide, but a range happens for the emerging leader side because students can choose and then register. So that's about $4,300 to $6,400 for that certificate side. So in total is about less than, I would say, 15,000 for 2 terms, 8 months. And 1-year program for next year is that's all a set
course. So the one term is $7,350, and in total for the tuition side is I think about like a $20,000. And the important thing, like when students think about those tuition, is what's included. So that's textbooks, unfortunately, you have to purchase. But other than that, a lot of things are included in IPP. For example, that's medical insurance is included, and public transit pass is included. We call it U-Pass, and you use your smartphone and download the app and load onto that app that's pass. So that's right now, general public is paying over $100 per month, but those ones entire 1 year, for example, included. So naturally, like you can save $1,200 on that part. And facility access is included. The home of IPP is downtown campus, but the public transportation connects about 10 minutes ride of the C train. And but the facility of downtown campus, of course, but a main campus, exercise gym like a swimming pool, library, those ones are included as well. So that's wide variety things are included. Most of the time, university programs, you have tuition here, and then of course by textbooks, but also miscellaneous fees. Those ones are including like a U-Pass, like a public transit pass, but in our program already included. And then on top of that, at the beginning of the registration, students have to pay the application fee of $200. And should I continue that? The proceed, sure. The payment term too. And ESL side is next year, one term of the semester program is $4,325. So that one, and on top of that, those other like miscellaneous things all included in the tuition for the semester. Those English language program includes that textbooks as well, because we will evaluate, or like you submit that English test scores, and then we determine. But in the when we start, we have like a 2 days diagnostic test as well to confirm that students' English levels for sure. And then after the diagnostic test, students will receive like textbooks in class as well. So those ones are like ESL include textbooks, and then all other miscellaneous fees in the tuition. And IPP just minus textbooks, but other than that, everything is pretty much included. Nice. Thank you for the summary. ก็จริงๆแล้ว IPP ค่าเรียนมันก็สามารถดูในเว็บไซต์หรือเช็คกับทางเราได้เนาะแต่ว่ามันก็จะรวมทุกอย่างยกเว้นค่าหนังสือเรียนคือยังไม่รวม textbook แต่ว่าตัว English Language Training Program เนี่ยก็จะรวมทุกอย่างแล้วก็รวม textbook นะครับก็จะแตกต่างตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจโปรแกรมไหนแล้วอยากได้อะไรส่วนไหนนะก็สามารถที่จะติดต่อเรามานะครับหรือดูในเว็บไซต์ของ University of Calgary นะครับ IPP หรือ English Language Training Program ก็ได้นะครับถ้าเกิดจะติดต่อทางเราก็ใช้เป็น Line Official @KORPUNGUN นะครับติดต่อมาได้ Alright, I think let's focus a bit more on jobs related, right? When students go to study, if they are in IPP and they can work off campus, how is the job situation for students right now in Calgary for part-time jobs in Calgary right now? Yes, part-time positions mostly more like a lucrative is probably like a server at a restaurant or those like different positions. But in Calgary, we're experiencing very shortage. So that's, for example, we go to a restaurant, they sometimes close early because they don't have enough like a staff to run that pre-COVID time. Business. So that's we're really like
looking for those like positions to be filled. So right now, like part-time jobs are really like a hot market in Calgary. Okay, that's helpful to know. It means if they go to Calgary and they put the effort into finding jobs, it would not be too difficult for them to get one, probably. I don't think so. Okay. Myself didn't really looked, but by listening to news and then go to talk to like a restaurant when I eat, they're all saying like all like signs like we see that sorry like please appreciate your patience because of the staff shortage, or we have to close that make the business hours shorter because of the shortage. So it's clear that everybody is looking for those positions to be filled. Thank you. Also, all right. How about jobs opportunity after graduation? Particularly students who do IPP. What are some of the jobs that you think is very on high demand, particularly in Calgary, or maybe even I believe that they can also graduate from here and also work somewhere else. They don't have to be in Calgary. But can you talk to us a bit more about job opportunity after graduation for students? So life after IPP. Of course, like you will get that all like a knowledge and training. So we would like to like go like students to actively like look for jobs, and in Calgary we have a lot of like job fairs happening. So those ones will be really utilized, and IT area is really like also quite like active in Calgary too. So digital media and marketing might be like utilizing those like hot like a market as well. But it's really like nice to have that the students can bring in their experience from their previous like a work experience and education. Personally, like when I look for a job like local people, people look into that new education or credentials. Also like what they did like in the past as well, experience and back home education as well. So those ones like we would like everybody to utilize as much as possible on top of that the knowledge they get. โอเคงั้นคิดว่าจริงๆแล้ว Calgary มันก็เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นลำดับที่3ถ้าเทียบตามจำนวนประชากรในแคนาดานะครับโอกาสการทำงานก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็จังหวัดของอัลเบอร์ตาเนี่ยก็มีรายได้เฉลี่ยที่ค่อนข้างสูงเทียบกับจังหวัดอื่นๆเนาะ Calgary เองก็มีสำนักงานของบริษัทต่างๆตั้งอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสการทำงานค่อนข้างหลากหลายโยโกะเองเขาก็บอกว่าเราไปเรียนสกิลใหม่ๆเพื่อที่จะทำงานก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามีประสบการณ์การทำงานอยู่แล้วด้วยหรือจบการศึกษาอะไรมาจากไทยเนี่ยมันก็ใช้นะครับเป็นโอกาสในการที่เราจะเอาไปหางานในอนาคตใน Calgary ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครฟังอยู่แล้วมีคำถามส่วนไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมพยายามจะเอาขึ้นมาอยู่ถ้าเกิดว่าตกหล่นส่วนไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถามมาได้นะครับเดี๋ยวจะลองช่วยตอบดูนะครับ Actually I cover all the points that I prepared to ask you, and let's see if there will be any more questions. But while we are waiting, just want to ask from your insight, if students are considering going to Canada to study, do you have any advice or any suggestion for them to maybe listen to? Well, when you just choose the city, like understanding that the feature is very helpful. For example, like Toronto is the largest city in Canada, so that's a lot of like people's attention is there, and many background people living there. That is throughout that Canada as well, but the size and kind of people's feature is also like quite affecting the quality of life as well. I'm from actually Tokyo, in Japan, so I was a little bit. I was used to like a large like a city. But I just feel more comfortable the size of Calgary, because Calgary is the third largest city, so it is really like a developed city.
but also like a really right next to that city high rise. We see that the nature as well, and so that's when I finish like working, at work, and then I just commute like we drive, so it takes only like a half an hour or so. Versus like my husband is actually Greater Toronto area, so the commuting to Toronto about like 1 hour, even an hour and a half is quite normal. So that's that kind of things really affect your daily life accumulating. And Calgary is very like at home, what is called Western hospitality as well. Like people very like a developed city, but quite like a kind of countryside mentality to have. So people really like nice and kind. So those kind of mentality is like still there, but still like we can enjoy the city life. So that's understanding what you are expecting like for the entire life, because this IPP may open the door for that longer life in Canada. So think about what you would like in that their life, and then choose the city might be really good. But Calgary is quite like satisfying for both that city life and then also the nature life. So it's really like I'd like to strongly recommend the city. Yeah, I would agree. The city is surrounded by park, Yes. and it's very nice walk. I enjoy it too during my visit in Calgary.โอเคมีท่านไหนมีคำถามส่วนไหนเพิ่มเติมไหมครับถ้ามีถามเรียวโกะมาได้นะครับผมหรือถามผมมาได้นะครับก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วยตอบให้นะครับI think focusing on what you want and consider options, not just to focus too much on choice that maybe some other people make, right? Asking yourself which environment, how would you like to live when you're going to study abroad? It's important. Don't just follow other people. Yeah, and Calgary is very like easy to live. To be honest, I've been in Calgary for 20 years, and throughout the time, even the time I was not really able to speak English fluently, people are really like nice and kind, and that trait has not been changed. And during COVID-19 time, it's not Canada, different locations, but some sort of like a discrimination happened, but I have never had that experience, like a quite visible, what is called in Canada, visible minority. But I have never had that any like really bad experience or anything, because we're really like bringing in our culture and then live together, like nicely influence each other and then live together. So it's really like a open-minded, nice city. Okay, well, thank you, Ryoko. I do not see any more questions that we can respond to, but anything else you want to leave a message for people who might be watching this later? Well, yeah. So I really like wanted you to experience that life in Calgary and understand that a little bit of the programs, and if any questions you can help absolutely, and we work closely together, and if like he can't immediately answer, like we closely like communicate and answer to your question, so please feel free to reach out. Thank you ก็ถ้าใครมีคำถามนะครับสามารถติดต่อทางเรามาได้นะ Line Official นะครับ @ นำหน้า KORPUNG นะครับก็ติดต่อมาได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะตอบให้ถ้าเกิดเราตอบไม่ได้เราก็จะเช็คกับเวลโกะให้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับthank you so much for coming over and doing this live session with us, and I think it will be helpful. I just wanted to mention one last thing. We did a presentation and we have details. I will put the link down below for people who listen to this and they are interested.
they can go to watch that video to or ask us question ก็เดี๋ยวในลิงก์อันนี้เดี๋ยวผมจะมาปรับให้ข้างล่างมันมีลิงก์ไปดูวิดีโอ presentation ที่เราก็เขาพรีเซนต์ไว้ก่อนหน้านะครับเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ IPP โปรแกรมแล้วก็ IELP ที่เราเคยอัดไว้ก็สามารถรับชมมันนั้นย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมในวันนี้นะครับ alright thank you Thank you so much. okay I need to end the live stream and